Her Royal Highness Princess Yeti Winkles, on behalf of His Majesty, I'd like to thank you for visiting us here.
Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro mountuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame